Robin Williams laughed on the outside and died on the inside. It's possible that right now a street performer is happier in their life than a doctor without a colon attending to endless lines of patients. Because happiness is like that, simple. It doesn't depend on ticking off bowls from a list. That is how humble happiness is, because we are very sensitive to wanting what others have. That feeling minimizes our sense of gratitude. It shrinks our satisfaction with what we have today. Happiness doesn't depend on the sum of achieved goals. It depends on the sum of moments, of good moments doing what you truly enjoy. One must ask themselves if the mission in this world is success or the simplicity of being happy. Robin Williams riait à l'extérieur et mourait à l'intérieur. Il est possible qu'en ce moment, un artiste de rue soit plus heureux dans sa vie qu'un médecin sans appel et s'occupant de files d'attente interminables de patients. Parce que le bonheur est aussi simple que cela. Il ne dépend pas de rayer des taureaux d'une liste. C'est ainsi que le bonheur est humble, car nous sommes très sensibles à vouloir ce que les autres ont. Ce sentiment minimise notre gratitude. Il réduit notre satisfaction avec ce que nous avons aujourd'hui. Le bonheur ne dépend pas de la somme des objectifs certains. Il dépend de la somme des moments, des bons moments, à faire ce que vous aimez vraiment. Il faut se demander si la mission dans ce monde est le succès ou la simplicité d'être heureux. Robin Williams riait à l'extérieur et mourait à l'intérieur. Il est possible qu'en ce moment, un artiste de rue soit plus heureux dans sa vie qu'un médecin sans appel et s'occupant de files d'attente interminables de patients. Parce que le bonheur est aussi simple que cela. Il ne dépend pas de rayer des taureaux d'une liste. C'est ainsi que le bonheur est humble, car nous sommes très sensibles à vouloir ce que les autres ont. Robin Williams fuggiva all'esterno e moriva all'interno. È possibile che in questo momento un artista dovesse essere più felice nella sua vita di un medico senza speranza che si occupa di interminabili file di pazienti. Perché la felicità è così semplice là. Non dipende dal ridere delle battute di un lista. È così che la felicità è umile, e che siamo molto sensibili nel voler ciò che gli altri hanno. Questo sentimento minimizza la nostra gratitudine, riduce la nostra soddisfazione con ciò che abbiamo oggi. La felicità non dipende dalla somma degli oggetti che desideriamo, dipende dalla somma dei momenti, dei bei momenti, nel fare ciò che ami davvero. Bisogna chiedersi se la missione in questo mondo sia il successo o la semplicità di essere felici. As bamborinas fritas por fora e morrendo por dentro. É possível que, neste momento, o artista dourado esteja mais feliz em sua vida do que um médico sem ateu, lidando com filas intermináveis de pacientes, porque a felicidade é tão simples quanto isso. Não depende de ir dos touros de início. É assim que a felicidade é humilde, pois somos muito sensíveis a querer que os outros têm. Esse sentimento minimiza nossa gratidão, reduz nossa satisfação com o que temos hoje. A felicidade não depende da soma dos objetos que esperamos, depende da soma dos momentos, dos bons momentos, de fazer o que você realmente ama. É preciso perguntar se a missão neste mundo é o sucesso ou a simplicidade de ser feliz.